Batukul. Batuk ngeselin. Batuk jahat. Hahaha. Suara kambing. Suara sapi. Suara dinosaurus. Hah? Batuk jahat gimana batuk jahat? Batuk ngeselin. Batukul kan batukul. Gimana batukul ya, Dek? Ini lihat sini dong. Batukul gimana? Suara kambing. Suara apa lagi ya? Suara macan gimana macan? Itu sih suara macan. Suara beruang gimana beruang? Gorila gimana gorila? Gitu gorilain suaranya. Nah, suara apa lagi yang Dede tahu? Suara apa lagi yang Dede tahu? Gimana suara buaya? Bisa begitu suara buaya? Gimana suara buaya? Itu mah joget. Itu mah joget. Iya itu mah.